Petra zo boutin etre Fañch Runtañ, Harry Potter hag un embregerer Apple? Ur poliskritur Garamond, ijinet get Claude Garamond e 1535. Erfin, ne teu ket sklaer aze. Ur voulerer zo bet ijinet get Gutenberg e 1440. Aveit moulain Lurioù e veze krouet minaouedoù moulain e plomb get ur lierenn e penn. Lakaet veze un holl tal-doc'h-tal aveit sevel frazennoù, lakaet ba ninkr ha ba ur gwask e voule d'or ur paper e fin ur gont. Ha Gutenberg oe hag un impalaerier santel roman german hag e implijas un doare-skrivañ gotek. Ur lienadur implijet e pep lec'h ba Europa da heul. Betek 1898 peugrouas un Italian ur lienadur nevez anvet roman. Marsen n'ho peus klevet komz hag un Time New Roman. Bacheteux, un hentad kour. Claude Garamond oe ganet àr-dro 1510 ba Pariz. E dad oe a Vontroulez hag e veze anvet Yvon Garamour pe Keramor. Ha Claude ur ralekas Yann a-vet gobir cheuroc'h. Ya, lies-mat e veze graet d'ur mare-se. Ne vern. Claude Garamond neuze ur ras labour e dad, engravour ha teuzour un arouezennoù. De lâret eo sevel ur minaouedoù e plomb aveit ur lirennoù. Founap e tas de benn ha labourat aveit un timoulain brasañ veze kavet ba Pariz. Alchen. Fañch ur runtañ e faote dezhañ pellaat doc'h ur skriturioù gotek hag e lakaas e pleustr ur politik moulerer adal 1540. Ur pal e oe souten ur lurioù moulet get ur lerennadurioù roman. Hag un doare de gaouit ur sell ar per veze moulet ivez. A-benn neuze e krogas ur yoc'h-tud de ijinain doareoù skritur roman nevez. E 1535 e krogas Garamond de voulain get ur poliskritur nevez, brav, get linennoù tanav hag implije nebeutoc'h a inkr aveit ur re arall. Ur poliskritur Garamond un annie. Ni oar n'eo ket bet ijinet jeton. Mais get un den arall, Robert Etienne, pimplé en e-raok. Ya, ur poliskritur Garamond, bah, n'eo ket bet ijinet get Garamond. Ne vern. Ijinain ha tresain zo un dra, met engravain ha teuzain zo un afer arall. Ha Claude Garamond e oe dornet mat. Chemen a getas unan a guzulerion d'ur roue de roulenn jeton krouain minaouedaou aveit ur moulererioù ruel. Ha chetu penaos e tas Claude Garamond de vout lirenour moulererioù ur roue. Mais donet a ras de vout brudet-tre ba bed ur moulererioù aveit un dra arall a-benn ar fin. Faotain ur ur roue embann dornskridoù skrivet e gregach kour ha ne oent ket james embannet. Ret eo bet krouain ur minaouedoù get ur lirenoù grek. Ha goulenn a ras get Garamond, èl just. Ur labour stert, teknik ha resistre a vez donet da benn a-gizellat ur minaouedoù. Claude e dresas stummoù nevez aveit ur lirenoù grek hag e teuzas ur minaouedoù aveit kaouit peadra da voulain e gregach. Trugarez vras. Mosse e savas per vez anvet les Grecs du roi. Ur poliskritur rek brudet ha cheur. Garamond eus as de vout anavet el unan hag ur re uhelañ ba e vicher. Chetu perak e veze kopiet e labour get ur re arall, ur poliskritur Garamond en o zouer. N'ouiamp ket kaladra a-ziàr peurrest e vuhez betek e varv e 1561. Nameit en doe savet klemm aveit diamantoù leret. Ya, kudennoù tud pinard kentoc'h. Ur skritur Garamond zo chomet unan hag ur re implijet ur muiañ dindan ur renad kour, betek bout implijet ba teuliadoù ofisiel ur roueed. Hag implijet vez war balurioù èl Harry Potter. Mes ivez eo eo bet poliskritur ofisiel chetan Apple de skouer. Net chefal vet un den ha n'eo bet chebe ijinet ur poliskritur jeton ha ne veus et cheu anvet Garamond ar penn-se. Par l'air euh, poliskritur Keramo, on est chefal natchet, hein, mais... Ah, Arial amañ. C'hwi piv en deus ijinet Arial Ba me natchet. Ah, Arial C'hwi anava istoer Arial, Étienne Arial. C'hwi a imen ma beu krouet Arial Ba me natchet.